Hola, bienvenido a Speaking. El inglés es uno de los idiomas más hablados a nivel mundial. Muchas personas podrían pensar que es debido a su poder militar y político, pero lo que realmente ha hecho que se hable en tantos y distintos países es la facilidad de dicho idioma. Sin embargo, en México y Latinoamérica tiene la fama de ser sumamente complicado y totalmente distinto al español. Por lo que, en este curso que se encuentra basado en el libro Las claves del inglés de Jonathan Vera Olmos, te vamos a explicar de manera gratuita, fácil, completa y definitiva todos los elementos que conforman el idioma inglés, para que, aunque hayas intentado y fallado muchas veces, ahora sí logres tu meta de aprender inglés. Metodología del curso. Para poder lograr el objetivo de que aprendas de manera más sencilla, rápida y efectiva posible, el curso de Speaking utilizará las 4 metodologías siguientes. Metodología 1. Equivalencia del idioma español e inglés. Esta metodología consiste en enseñar el inglés explicando las similitudes que comparten con el español, las cuales, sorpresivamente, pueden llegar a casi al 90% entre ambos idiomas. En ese sentido, aunque se suele pensar que el inglés y el español son 2 idiomas totalmente distintos, los cuales no tuvieran una relación lógica, la realidad es que ambos idiomas son totalmente equivalentes. Por lo que en este curso explicaremos la igualdad y congruencia de las 2 estructuras entre ambos idiomas. Esta metodología facilitará mucho el aprendizaje del inglés, ya que en todo momento podrás apoyarte de todo lo que ya conoces del idioma español. Metodología 2. El triángulo de los idiomas. Esta metodología consiste en agrupar el 90% de los elementos que componen un idioma en solo 3 grandes temas, que son tiempos, pronombres, modos y formas. Esta agrupación de temas facilitará mucho el aprendizaje, ya que al agrupar e integrar casi todo el idioma inglés en estos 3 grandes temas, no requiere utilizar clasificaciones gramaticales complejas y rebuscadas. Metodología 3. Reglas generales primero. Esta metodología consiste en no confundir al alumno con la explicación inicial de excepciones y casos especiales. En ese sentido, primero explicaremos y reforzaremos las reglas generales que conforman el 90% del idioma inglés, para que una vez que las mismas se dominen, te encuentres preparado para entender el 10% de las excepciones y casos especiales, por lo que será la parte final de este curso que se te explicarán las reglas especiales y las excepciones. Metodología 4. Comprobación de lo aprendido. Esta metodología consiste en que no solo te quedes con escuchar y ver el curso. Es por eso que en Speaking ponemos a tu disposición herramientas interactivas para que vayas poniendo a prueba tu aprendizaje. En ese sentido, el curso cuenta con ejercicios diseñados para que confirmes lo aprendido en cada clase. Dichos ejercicios, así como nuestra super web para el aprendizaje de vocabulario, los encontrarás gratuitamente en speaking.com. Aviso importante. Antes de comenzar con el curso, es necesario aconsejarte que por favor no te preocupes si te sientes confundido con alguna explicación, ya que la totalidad de los temas del curso se explican de distinta manera a lo largo del mismo, por lo que si algún concepto no lo entiendes, el mismo se repetirá de distinta manera en otro video, ya que el curso está diseñado para repetir los conceptos importantes desde varias perspectivas, con la finalidad de que los conceptos importantes se comprendan a la perfección. Por lo que te pedimos que si no comprendes alguna explicación en su totalidad, repitas el video en varias ocasiones, tratando de entenderlo. En caso de que no lo logres, continúes sin angustiarte a los siguientes videos, ya que, como se mencionó, la explicación de dicho concepto se repetirá de una manera distinta en otra parte del curso. Asimismo, queremos pedirte
que no te preocupes por escuchar la palabra gramática o algunas otras palabras rebuscadas. Por lo que te pedimos, nos das la oportunidad de demostrarte que, primero, la mayoría de los conceptos con nombres raros y rebuscados ya los conoces y dominas, solo que no sabes que tienen un nombre tan complicado. Y segundo, un poco de gramática bien explicada puede ser el elemento que te lleve a ser bilingüe. Introducción. Como anteriormente hemos dicho, tanto en inglés como en español coinciden en su estructura. Seguro esta idea te parecerá rara, pero aunque casi nunca se menciona, prácticamente todos los idiomas están compuestos de una misma estructura o gramática, al grado que algunos estudiosos han llegado a llamar esta estructura como gramática universal. Por lo que antes de comenzar con el estudio de fondo de los temas del triángulo de los idiomas, es necesario mencionar, de manera general, 4 conceptos básicos, los cuales, si son bien entendidos, facilitarán muchísimo el aprendizaje. Primer concepto, la célula fundamental de los idiomas. El primer concepto que se debe mencionar y conocer es que casi todos los idiomas tienen la misma célula fundamental, la cual en español es nombrada oración o enunciado y que en inglés se llama sentence. Estas células o elementos fundamentales son una misma cosa, tanto en inglés como en español. Oración igual a sentence y se compone de 3 elementos, los cuales de la misma manera son exactamente iguales en ambos idiomas y son oración, sujeto, verbo, complemento, sentence, subject, verb, complement. Como puede verse, los 3 elementos de la oración o sentence son iguales e incluso se nombra casi de la misma manera en ambos idiomas. De esta manera, se podrá apreciar que, aunque las oraciones siguientes se encuentran en español y en inglés, las mismas son equivalentes y aunque las palabras son distintas y propias de cada idioma, en su estructura son exactamente iguales. Yo corro muy rápido. I run very fast. Segundo concepto, idiomas desinentes y no desinentes. Si bien hemos mencionado que el inglés y el español son idiomas equivalentes y prácticamente iguales en su estructura, debemos reconocer que sí existe una diferencia y que aunque es muy grande, al mismo tiempo es muy sencilla de entender, la cual, una vez comprendida, puede explicar por qué a pesar de las equivalencias de las estructuras de los dos idiomas, las personas consideran que son idiomas totalmente distintos. Esta diferencia es la desinencia. Al respecto, se debe decir que el español es una lengua desinente, que el inglés es una lengua no desinente. Quizás esta palabra nunca la hayas escuchado y probablemente no sepas qué significa. La verdad es que la desinencia no significa otra cosa, sino que en algunos idiomas la terminación de ciertas palabras va a cambiarse en algunas ocasiones determinadas, siendo este el concepto que explica toda la confusión que existe en el inglés y el español, ya que la desinencia toma gran repercusión en los verbos del español. Pero no se preocupe, que en este curso vamos a explicar de qué se trata esta gran diferencia y comprobaremos que si la entendemos, la misma, lejos de dificultarnos el aprendizaje del idioma inglés, nos facilitará de una manera que jamás hubiéramos imaginado. ¡Vaya! ¡Eso sí que es otra onda! En ese sentido, para explicarlo mejor, debemos volver a indicar que la diferencia antes mencionada, es decir, que el español sea una lengua desinente, se refiere a que en el español se va a modificar la terminación de los verbos para indicar género, femenino o masculino, número, singular o plural, el tiempo, presente, pasado, futuro, y el modo, condicional, subjuntivo. Pero, para no confundirlo, mejor veamos los siguientes ejemplos. Abrir, abrirá. Comer, comí. Volar, volaría. Cantar, canta. Como puede verse en los verbos en español, aunque tienen una sola raíz, los mismos van a cambiar en su terminación, dependiendo de que si lo que se está hablando es masculino, femenino
o si es una o muchas personas. Por otro lado, debemos volver a indicar que el inglés es un idioma no desinente, es decir, no va a modificar la terminación de sus verbos, sino que para marcar las diferencias entre género y número, utiliza otro recurso lingüístico, el cual existe también en el español, y que todos los que hablan español como lengua materna ya conocen y dominan, que son los pronombres. Los pronombres, el recurso lingüístico que lo resuelve todo. Aunque en el estudio del triángulo de los idiomas veremos su análisis en profundidad, debemos mencionar de manera general en esta introducción que los pronombres son el recurso lingüístico con el que el idioma inglés resuelve la tarea de definir el género y el número de las cosas y personas, sin modificar los verbos, por lo que si entendemos este concepto y lo sabemos manejar, será la clave y el facilitador supremo para entender el inglés. Asimismo, se debe mencionar que en el español también existen los pronombres, por lo cual, al ser un concepto que ya dominamos, será muy sencillo entenderlo en el inglés. No obstante, en razón de que el español es una lengua desinente, es decir, toda vez que en el español sí se modifican las terminaciones, los hispanoparlantes no somos conscientes que ya conocemos y dominamos los pronombres, por lo que será precisamente la tarea de este curso hacer consciente de ese conocimiento a fin de poder ser usado para la comprensión del idioma inglés. Cuarto concepto, los 3 tiempos supremos. Finalmente, el último concepto general que mencionaremos en esta introducción es la de los 3 tiempos supremos, el cual consiste en que para entendernos los seres humanos nos ubicamos en 3 dimensiones temporales. Primer tiempo, el presente, que es el tiempo actual en que nos encontramos. Segundo tiempo, el pasado, que es el que ya ha sucedido. Tercer tiempo, el futuro, que es el que va a suceder. Pasado, presente, futuro. Estos 3 tiempos supremos existen tanto en inglés como en español, siendo conocidos en un principio como tiempos simples, y los cuales se desdoblan unos tiempos complejos. En ese sentido, a través de estos tiempos, podemos ver cómo el inglés es un idioma más sencillo, ya que mientras en español estos 3 tiempos se desdoblan en 23 tiempos que son difíciles de identificar y clasificar, incluso para un hablante nativo del español. En inglés, los 3 tiempos simples se desdoblarán de una manera lógica en 4 tiempos complejos cada uno, formando así los 12 tiempos del inglés, los cuales, si son comprendidos de esta manera, pueden ser clasificados de una manera muy sencilla. Es importante mencionar que son difíciles de identificar por los nombres raros y las clasificaciones arbitrarias que tiene en el español. Los 12 tiempos verbales del inglés existen en el español y se utilizan de la misma manera, por lo que, ya al dominarlos en español, si los tiempos del inglés se explican y se relacionan con sus tiempos verbales equivalentes del español de manera correcta, es fácil que los tiempos del inglés sean aprendidos sin ninguna dificultad. Primera parte del triángulo de los idiomas, los tiempos verbales. Bienvenido a un nuevo apartado en el cual analizaremos a fondo la primera parte del triángulo de los idiomas, la cual está integrada por los tiempos. Comenzaremos con el estudio de los tiempos simples. Los tiempos simples. Como dijimos en la introducción de este curso, los seres humanos concebimos la realidad a través de 3 tiempos. El presente, que es el tiempo en que se encuentra la realidad actual. El pasado, construido por sucesos que ya han sucedido. Y el futuro, que son los hechos que van a suceder. Pasado, presente, futuro. En ese sentido, la expresión de estos 3 momentos existe tanto en inglés como en español. Y en ambos idiomas su manifestación se expresa primordialmente a través de las modificaciones a las palabras que definen a las acciones. Estas palabras que definen a las acciones, tanto en inglés como en español, las identificamos como verbos, y es a través de ellas que indicamos si la acción a la que se refiere el enunciado ya ocurrió, está ocurriendo o va a ocurrir. Es decir, si la oración que estamos comunicando está en pasado, presente o futuro. Pero no se preocupe si le parece confuso. Poco a poco irá aclarando los conceptos. Por ahora, solo quédese con la idea de que al hablar, cuando indicamos un verbo en una oración, además de indicar la acción que se realiza,
También indicamos el tiempo en que la acción se realiza. Finalmente veamos algunos ejemplos de cómo se aplica el cambio de los verbos para expresar los 3 tiempos simples en español. Presente simple, yo corro. Pasado simple, tú corriste. Futuro simple, él correrá. Presente simple, él canta. Pasado simple, yo canté. Futuro simple, tú cantarás. Presente simple, primera parte. Una vez hecho un breve repaso de los 3 tiempos simples en el video anterior, procederemos al análisis del primer tiempo simple en inglés, el cual se denomina presente simple, simple present. Como se ha indicado desde la introducción, el inglés es un idioma muchísimo más fácil que el español. En ese sentido, para explicar la sencillez en este primer tiempo, es necesario profundizar en el funcionamiento general del inglés y en la naturaleza de las explicaciones de por qué en general el inglés es un idioma más sencillo. Explicación 1. Identificación del inglés como un idioma no decidente. Como primera explicación de la naturaleza del inglés, debemos volver a puntualizar que el inglés es una lengua no decidente, lo cual no quiere decir otra cosa más que en el inglés nunca vamos a modificar las terminaciones de sus verbos por razón de género y número. Y en el caso de los tiempos, solo modificaremos los verbos en algunas ocasiones particulares. Es decir, mientras en el español decimos corro, corres, corremos, corren, dependiendo si nos referimos a nosotros mismos o a una persona que está con nosotros, o si nos referimos a una o varias personas. En el inglés, por el contrario, los verbos prácticamente nunca van a modificar su terminación. En otras palabras, el verbo correr, cuya traducción en inglés es run, salvo una excepción que no mencionaremos aquí para no confundirlo. En el presente simple siempre se dirá igual que el propio verbo, es decir, las palabras corro, corres, corremos, corren, en el presente simple del inglés siempre se dirá con una sola palabra, la palabra run. Esto sin importar si hablamos de nosotros mismos, de una persona al lado nuestro o de un grupo de personas. Es decir, a diferencia del español, en el presente simple los verbos siempre permanecerán prácticamente invariables, tal como se muestra en el siguiente ejemplo. Español, corro. Inglés, run. Español, corres. Inglés, run. Español, corremos. Inglés, run. Español, corren. Inglés, run. Ahora bien, seguramente debes estarte preguntando, si el verbo en inglés no cambia, ¿cómo es posible que se identifique la persona a quien se refiere la oración? Es decir, si en el inglés decir corro, corres, corremos, corren, se indica de la misma manera, con la misma palabra run en todos los casos, ¿cómo es posible que podamos entender con exactitud de quién se está hablando? Al respecto, la respuesta rápida es que esto se logra en el inglés a través de los pronombres. Explicación 2. La omisión de los pronombres en el español. Para poder seguir explicando la sencillez del presente simple en el inglés, es necesario reflexionar en la estructura del español. Al respecto, debemos mencionar que derivado de que en el inglés los verbos cambian según la persona de quien estamos hablando y decimos corro, corres, corremos, corren, en el español comúnmente usamos oraciones incompletas, que no se señala de manera íntegra la estructura elemental de las oraciones, es decir, no señalan al sujeto, verbo, complemento, sino que solo se señala al verbo y complemento. Lo anterior, ya que en el español se infiere a los sujetos de la determinación de los verbos. Pero antes de que se preocupe y le parezca que no sabe ni entiende de qué hablo, veamos esta situación aplicada con ejemplos. Yo corro muy rápido. Decimos, corro muy rápido. Tú corres muy rápido. Decimos, corres muy rápido. Nosotros corremos muy
rápido. Decimos, corremos muy rápido. Ellos corren muy rápido. Decimos, corren muy rápido. Una vez visto lo anterior, podemos identificar que en el español que hablamos diariamente, usualmente le quitamos el sujeto de la estructura y solo dejamos los verbos y complementos, siendo esto posible en el español porque los verbos irán cambiando dependiendo del sujeto del que se habla. El verbo nos permite identificar el sujeto o la persona de quien nos referimos. En ese sentido, poner atención en la omisión del uso de los pronombres en español es la pista fundamental para poder entender el inglés, ya que si entendemos que en el español por la naturaleza de la determinación de los verbos quitamos los pronombres, podemos llegar a la conclusión de que en el inglés, al no cambiar nunca la terminación de los verbos, nunca vamos a poder hacer lo mismo que en el español. Es decir, en el inglés nunca podremos omitir el sujeto. Es decir, al estructurar una oración en inglés, siempre tendremos que mencionar a una persona por su nombre o bien por el pronombre que lo representa. Pero no se preocupe si lo ha confundido esta idea de que en el inglés, al no cambiar el verbo, siempre el que va a indicar el quién es el sujeto, ya que esta idea se repetirá durante todo el curso hasta que le quede clara. Ejemplificaremos dos maneras en el español, una omitiendo el sujeto y otra señalando el sujeto, y una sola manera en el inglés, donde siempre se señala el sujeto. Corro, yo corro. I run. Corres, tú corres. You run. Corremos, nosotros corremos. We run. Corren, ellos corren. They run. Al respecto, como puede apreciar en el ejemplo pasado, aunque las estructuras son iguales en los dos idiomas, sujeto, verbo y predicado, en el español se suele eliminar la mención del sujeto en la oración, porque el mismo se puede interpretar del verbo. Por el contrario, en el inglés, como sus verbos nunca cambian, siempre se va a mencionar al sujeto, ya que la única manera de saber a quién se refiere el verbo en una oración en el inglés es precisamente con la mención del propio sujeto. En otras palabras, en español se puede decir nosotros corremos o simplemente corremos. Por el contrario, en inglés solo se puede decir la estructura completa. We run. Conclusión. Una vez que analizamos las dos explicaciones anteriores, podemos darnos cuenta de que el inglés es igual que el español en cuanto a su estructura, solo que el inglés es más fácil, porque al no omitir nunca al sujeto, salvo algunas pequeñas excepciones que veremos más adelante, los verbos nunca van a cambiar. Presente simple, segunda parte. Breve mención sobre los pronombres sujetos o pronombres personales. Una vez señalada la importancia de los pronombres personales o pronombres sujetos en inglés, como última estación antes de iniciar más profundamente con la estructura del tiempo presente simple, vamos a hacer una breve mención sobre las características de los pronombres personales o pronombres sujetos, los cuales, como ya hemos señalado, son el recurso gramatical que lo explica todo, ya que, aunque más adelante en el curso los detallaremos a fondo en la segunda parte del triángulo de los idiomas, para poder comprender los tiempos verbales debemos tener claros los pronombres personales o sujetos. Lo anterior porque, como ya se ha dicho, en el caso de que no haya un sujeto totalmente identificado, serán los pronombres los que cumplan la función del sujeto en la oración. Quizá la idea de la importancia de los pronombres cause temor y pueda pensar que su funcionamiento será difícil de entender. Pero no se preocupe, porque el funcionamiento de estos pronombres ya los conoce. Esto en razón de que los mismos funcionan en inglés de la misma manera que funcionan en español, siendo dichos pronombres personales los siguientes. En español, yo, tú, él, ella, eso, nosotros, ustedes, ellos, ellas. Y su equivalente en inglés, I, you, he, she, it, we,
you, they. Quizá de principio le parezcan muchas palabras, que incluso sean difíciles de recordar, pero debe señalarse que, si se observa detenidamente, los pronombres son muy fáciles de reconocer y aprender, si se pone atención en su disposición, lo cual no está ordenada al azar, sino que los mismos tienen un orden muy claro, ya que de principio se colocan las personas singulares y después a las personas plurales, y en ambos casos, tanto singulares como plurales, se colocan en orden del 1 al 3, es decir, primero la primera persona, después la segunda y finalmente la tercera. Pero veámoslo más a detalle. Como dijimos, primero vienen las personas singulares, enfiladas del 1 al 3, es decir, primera persona singular. Se refiere a uno mismo, es decir, se refiere a yo. Segunda persona singular, se refiere a tú. Tercera persona singular, puede ser masculina, femenina o neutra, se refiere a él, ella, eso. Después vienen las personas plurales, en el mismo orden. Primera persona plural, me refiero a mí mismo pero acompañado, nosotros. Segunda persona plural, se refiere a una segunda persona donde son muchos, ustedes. Tercera persona plural, se refiere cuando se habla de varias personas que no están presentes en la conversación, por eso son terceros, ellos, ellas. Para quedar como se observa en el cuadro completo siguiente. Primera persona singular, yo, I. Segunda persona singular, tú, you. Tercera persona singular masculino, él, he. Tercera persona singular femenino, ella, she. Tercera persona singular neutro, eso, it. Primera persona plural, nosotros, we. Segunda persona plural, ustedes, you. Tercera persona plural, ellos, ellas, they. Derivado del cuadro completo, tenemos las tres siguientes conclusiones. Número 1. Los pronombres son equivalentes tanto en español como en inglés. Número 2. La distribución de las personas en español y en inglés es igual. Y número 3. La distribución de los pronombres en español e inglés siempre será de menos a más, de singular a plural, de primera a tercera persona. Asimismo, debe señalarse que la razón de estas similitudes deriva de la naturaleza de la misma existencia de las cosas y la lógica del pensamiento humano, por lo que ya sea en inglés o en español, todo lo que existe puede ser representado en una sola oración, a través de los pronombres. En otras palabras, decir todo lo que existe puede ser representado a través de los pronombres significa que los pronombres pueden sustituir a los sustantivos o nombres propios, ya que los mismos pueden operar como sujetos en una oración. Asimismo, debe decirse que esta última idea sobre la sustitución de los sujetos por los pronombres cobra gran relevancia, porque como ya hemos señalado, la estructura de las oraciones tanto en inglés como en español están formadas por sujeto, verbo, predicado, siendo de esta manera los pronombres personales la clave para que el inglés se exprese sin modificar los verbos, en razón de género y número del sujeto, logrando evitar con ello que el inglés se tenga que utilizar las 100 determinaciones que tienen los verbos en español. Pero antes de que se confunda, veamos los siguientes ejemplos. Ahora sí viene lo chido. En español se puede decir de dos maneras. Yo corro, tú corres, nosotros corremos, ellos corren. Pero también se dice corro, corres, corremos, corren. Y en inglés solamente se debe decir I run, you run, we run, they run. Como podemos ver, mientras que en español ocultamos los pronombres para entender de quién se nos está hablando, nos basamos en las terminaciones de los verbos. En inglés no se altera la terminación de los verbos, sino que el género y el número de quien se nos habla en la oración siempre va a ser indicado por el pronombre.
Es decir, aunque los pronombres existen y son equivalentes en español e inglés, en inglés son mucho más relevantes, ya que a diferencia del español, en el inglés los verbos no son modificados en sus terminaciones, siendo esta característica del inglés el gran facilitador del aprendizaje, ya que en el inglés no se deberá aprender cientos de terminaciones de los verbos por cada persona, según su género y número, sino que en el inglés todo será más sencillo, ya que para expresar la exactitud de género y número no se requerirá alterar los verbos, solo únicamente bastará con mencionar en todo caso el pronombre correspondiente. Presente simple, tercera parte, conjugación de los verbos en presente simple. Una vez que hemos visto la función tan radicalmente importante de los pronombres y hemos indicado por qué en inglés no pueden eliminarse de las oraciones, regresemos de lleno a la conjugación de los verbos en presente simple, lo cual, como su nombre lo dice, es lo más simple del mundo. Pero veámoslo en el siguiente cuadro, en el cual del lado izquierdo viene la conjugación del verbo en español y del lado derecho veremos la estructura del inglés, solo que en esta vez traducido en palabras al español. Yo, correr. Tú, correr. Él, correr. Ella, correr. Eso, correr. Nosotros, correr. Ustedes, correr. Ellos, ellas, correr. Como podemos ver en el ejemplo anterior, el inglés es un idioma de una enorme simplicidad, ya que mientras en español la indicación del género y número la hacemos cambiando todas las terminaciones de cada uno de los verbos, en el inglés se utiliza solo un verbo resolviendo el tema de género y número, con la simple colocación de los pronombres, como queda claro en el siguiente cuadro. En español, corro, corres, corre, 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 corremos, corren, corren. Y en inglés, I run, you run, he run, she run, it run, we run, you run, they run. Así como podemos apreciar, a pesar de la diferencia de las terminaciones y la costumbre de no mencionar los pronombres en español, el inglés y el español son prácticamente iguales, ya que comparten la misma estructura, sujeto más verbo. Los mismos pronombres, primera, segunda y tercera personas en singular, primera, segunda y terceras personas plurales. Y al mismo tiempo, presente simple, tercera persona singular, el único cambio del verbo. Como dijimos desde el principio, el curso de Speaking se fundamenta en explicar las reglas generales primero, para que una vez que se ha comprendido la naturaleza de las cosas, se pueda entender las pequeñas reglas especiales. En ese sentido, aunque en el ejemplo anterior vimos que el verbo correr, en inglés run, no cambia, es necesario hacer una pequeña excepción en las terceras personas singulares, es decir, en él, he, ella, she, eso, it, a las cuales, además de poner el mismo verbo que en todas las demás personas, se les agrega una S al final del verbo. Veamos un ejemplo en la comparación en la conjugación de los verbos correr en español y en inglés, en el verbo, para que pueda apreciar lo simple que es esta regla especial. Primero mencionaremos el verbo en español y después su conjugación en inglés. Corro, I run. Corres, you run. Corre, he runs. Corre, she runs. Corre, it runs. Corremos, we run. Corren, you run. Corren, they run. En ese sentido, como se puede apreciar, los cambios en la terminación del verbo en español son bastantes, mientras que en inglés solo se debe poner una S a las terceras personas singulares. En él, he, ella, she, y eso, it.
Veamos otro ejemplo de la simplicidad del inglés en comparación con el español. Con el verbo cantar. En español, yo canto. I sing. Tú cantas. You sing. Él canta. She sings. Ella canta. She sings. Eso canta. It sings. Nosotros cantamos. We sing. Ustedes cantan. You sing. Ellos, ellas cantan. They sing. Veamos un tercer ejemplo. El verbo dar. En español, yo doy. I give. Tú das. You give. Él da. He gives. Ella da. She gives. Eso da. It gives. Nosotros damos. We give. Ustedes dan. You give. Ellos, ellas dan. They give. Como puede verse, el español es muy vasto en sus irregularidades, mientras que en el inglés es prácticamente inmutable, ya que con los pronombres y poniendo una S a las terceras personas singulares, se puede conjugar todos los verbos en el tiempo presente. Antes de terminar este video, debemos señalar que aunque existen algunas pequeñas variaciones respecto a la inclusión de la S en las terceras personas singulares, el 99% de la conjugación del presente simple en inglés se realiza solo agregando una S, por lo que a fin de no confundirlo, las variaciones se explicarán más adelante, cuando ya se haya explicado la totalidad de las reglas generales. Por lo que ahora le pido se quede con la regla general de que en el presente simple del inglés se forma pronombre más verbo y una S en las terceras personas singulares. Él, he, ella, she, eso, it. Por lo que con esta sencilla regla, aprendiendo simplemente la palabra que identifica un verbo, en inglés ya estaría en posición de conjugar cualquier verbo en el presente simple del inglés. Presente simple, cuarta parte. Ejemplos de la conjugación de los verbos en presente simple. Una vez que hemos visto la facilidad de la conjugación de los verbos en presente simple del inglés, en este video reafirmaremos la simpleza de este tiempo con la conjugación de dos verbos más, los cuales serán trabajar, work, y escribir, write. Primer ejemplo, verbo trabajar. Recordemos que en el español podemos conjugarlo de dos maneras, una mencionando al sujeto y otra anulando al sujeto. En este caso lo anularemos. En español, trabajo, I work. Trabajas, you work. Trabaja, he works. Trabaja, she works. Trabaja, it works. Trabajamos, we work. Trabajan, you work. Trabajan, they work. Como podemos ver, en el ejemplo anterior se confirma lo que hemos señalado de que el inglés es un idioma con la misma estructura del español, pero con una mayor simplicidad, ya que mientras en español el verbo trabaja cambia 5 veces a trabajo, trabajas, trabaja, trabajamos, trabajan. En inglés se utiliza la misma palabra, es decir, work, con el único cambio de la colocación de una S en las terceras personas singulares, es decir, en él, ella y eso. Segundo ejemplo, verbo escribir, write. En español, escribo, I write. Escribes, you write. Escribe, he writes. Escribe, she writes. Escribe, it writes. Escribimos, we write. Escriben, you write. Escriben, they write. En el ejemplo anterior, volvemos a confirmar que el inglés es un idioma equivalente al español, aunque más sencillo, ya que los dos utilizan las estructuras sujeto y verbo, utilizando los mismos pronombres. Pero mientras en el español el verbo cambia 5 veces y pasa de escribir a escribo a escribes, escribe, escribimos, escriben.
cambiando incluso las vocales de la terminación del verbo. En el inglés se utiliza la misma palabra, es decir, el verbo write, con el único cambio de la colocación de una S en las terceras personas singulares, en he, she, it. Finalmente le reitero la solicitud de que por el momento se quede con la regla general de que el presente simple del inglés se forma pronombre más verbo más S en las terceras personas singulares, el he, ella she, eso it. Ya con esta sencilla regla y aprendiendo la palabra que identifica un verbo en inglés, estaré en posición de conjugar cualquier verbo en el presente simple del inglés. Presente simple, quinta parte. Comprobación de la regla de la conjugación del presente simple. Una vez que hemos visto que las estructuras del inglés y el español son equivalentes, que la conjugación de los verbos en presente simple del inglés es realmente sencilla, y explicada la regla de que para su conjugación únicamente se necesitan aprender la palabra que identifica el verbo en inglés, poner un pronombre indicado y agregar una S en terceras personas, en este video pondremos a prueba esta regla, para lo cual comenzaremos mencionando enunciados en español, para después analizar cómo se forman en inglés. Ejemplo 1. Verbo beber, drink. En español, sustantivo, verbo y complemento. Alex bebe soda. Alex drinks soda. Ejemplo sustituyendo el sustantivo por pronombre. Él bebe soda. He drinks soda. Ejemplo con plurales. Alex y John beben soda. Alex and John drink soda. Ejemplo sustituyendo el sustantivo por pronombres. Ellos beben soda. They drink soda. Ejemplo 2. Verbo comer, eat. Lorena come pizza. Lorena eats pizza. Ejemplo sustituyendo el sustantivo por pronombre. Ella come pizza. She eats pizza. Ejemplo con plurales. Lorena y Carla comen pizza. Lorena and Carla eat pizza. Sustituyendo el sustantivo por pronombre. Ellas comen pizza. They eat pizza. Como podemos ver en los ejemplos anteriores, se comprueba la simpleza de las conjugaciones del presente simple, ya sea en los casos de oraciones compuestas, tanto con los sustantivos como con los pronombres. Ahora comprobemos la regla en casos de oraciones que solo se pueden decir con pronombres, como es el caso de la primera y segunda persona singulares, es decir, en los casos de los pronombres yo y tú. Ejemplo 1. Verbo beber, drink. Pronombre, verbo complemento, yo bebo soda. I drink soda. Tú bebes soda. You drink soda. Segundo ejemplo, verbo comer, eat. Yo como pizza. I eat pizza. Tú comes pizza. You eat pizza. Una vez visto los ejemplos en oraciones compuestas tanto con sustantivos como con pronombres, hemos comprobado cómo el inglés y el español comparten la misma estructura, es decir, sujeto, verbo y predicado, y cómo basta con conocer cómo se dice el verbo deseado en inglés para poderlo conjugar de una manera muy sencilla, muchísimo más sencilla que en el español, ya que mientras en el español el verbo beber necesitamos utilizar las palabras bebo, bebes, bebe, bebemos, beben, en el inglés siempre se utiliza una misma palabra, drink, bastando con agregar una S a las terceras personas para poder conjugar. Pasado simple, primera parte, el pasado simple en español. Una vez analizado el presente simple y habiendo entendido la equivalencia de las estructuras del español y el inglés, en esta serie de videos veremos la formación del tiempo pasado simple, que es el tiempo que identifica lo que ocurrió antes del presente, es decir, es el tiempo de lo que ya sucedió. Asimismo, antes de explicar pasado simple del inglés, el cual, como su nombre lo indica, es bastante simple,
Debemos decir que en español este tiempo es bastante más complejo, ya que el mismo se divide en dos versiones, con dos nombres bastante raros denominados pretérito perfecto simple y pretérito imperfecto. Pero por favor no se preocupe en estos nombres raros del español, ya que toda vez que el inglés no diferencia estas dos versiones cuando mencionamos este tiempo en español, en casi el 100% del curso nos referimos únicamente al pretérito perfecto simple, el cual, a fin de no confundirlo con este nombre tan complicado, lo llamaremos simplemente pasado simple en español. De esta manera, a fin de comprobar lo sencillo que es este tiempo en inglés, veamos primero en este video 3 ejemplos de la conjugación del pasado simple de verbos en español. Ejemplo 1. Verbo correr. Primero mencionaremos su conjugación en presente simple y después su conjugación en pasado simple. Yo corro. Yo corrí. Tú corres. Tú corriste. Él corre. Él corrió. Ella corre. Ella corrió. Eso corre. Eso corrió. Nosotros corremos. Nosotros corrimos. Ustedes corren. Ustedes corrieron. Ellos, ellas corren. Ellos, ellas corrieron. Segundo ejemplo, verbo cantar. Yo canto. Yo canté. Tú cantas. Tú cantaste. Él canta. Él cantó. Ella canta. Ella cantó. Eso canta. Eso cantó. Nosotros cantamos. Nosotros cantamos. Ustedes cantan. Ustedes cantaron. Ellos, ellas cantan. Ellos, ellas cantaron. Tercer ejemplo, verbo dar. Yo doy. Yo di. Tú das. Tú diste. Él da. Él dio. Ella da. Ella dio. Eso da. Eso dio. Nosotros damos. Nosotros dimos. Ustedes dan. Ustedes dieron. Ellos, ellas dan. Ellos, ellas dieron. Como puede verse en estos ejemplos, el pasado simple en español mantiene la misma estructura conformada por un sujeto y un verbo, el cual se modifica respecto de cada una de las personas que se refiere, ya sea primera, segunda o tercera persona singular o plural. Asimismo, podemos ver que los cambios del pasado simple en español son muy amplios, ya que los mismos pueden ser bastante irregulares y diferentes, dependiendo de cada persona, haciendo esto bastante complejo para las personas que aprenden español, ya que deben aprender las distintas terminaciones de todos los verbos en todas las personas. En ese sentido, tengo la buena noticia de que en el pasado simple del inglés, al ser el inglés una lengua no desinente, los verbos no cambian, sino por el contrario, conservan la misma forma del verbo en todas las personas. Pasado simple, segunda parte, los verbos regulares y los verbos irregulares del inglés. Una vez entendida la naturaleza del tiempo pasado simple y una vez visto que este tiempo respeta la estructura de la oración conformada por sujeto, verbo y complemento, en este video debemos mencionar que el mito de la dificultad del inglés tiene como uno de sus pilares la supuesta dificultad de su pasado simple, ya que el mismo tiene la fama de ser complicado por contar con verbos regulares y verbos irregulares. No obstante, aunque esta mención puede ser confusa de primera vista, cuando se medita en que, como ya lo vimos en el video anterior, en el español todos los verbos son irregulares, ya que no hay una sola regla para el pasado simple de todos los verbos, además de que en el español cada verbo cambia su terminación en cada una de las personas. Resulta fácil ver que el pasado simple del inglés, aunque se trate de verbos regulares o irregulares, será, como su propio nombre lo dice, bastante fácil. Como ya se ha dicho, esta confusión sobre la dificultad del pasado simple del inglés surge de la mención de que este tiempo tiene dos maneras de establecer el pasado de un verbo. Una, a través de los llamados verbos regulares, que son la gran mayoría, y la otra a través de otro grupo de verbos que son denominados irregulares.
No obstante lo anterior, en los siguientes videos veremos la conjugación del pasado simple en inglés, tanto de los verbos regulares como los irregulares. Es infinitamente más sencilla que la conjugación del pasado simple en español. Por lo que le pido que como conclusión de este video, se quede con la idea de que aunque el inglés el pasado simple tiene dos grupos de verbos, los regulares y los irregulares, la conjugación de estos dos grupos es en todo caso muchísimo más simple que la conjugación del pasado simple en español. El pasado simple, tercera parte. El pasado simple de los verbos regulares. Como hemos dicho, el pasado simple en inglés se forma de dos distintas maneras. Una muchísimo más simple que la otra, siendo la más simple de estas dos formas las de los verbos regulares, los cuales además son la gran mayoría. Al respecto debe decirse que la sencillez de su conjugación consiste en que para la formación del pasado simple en inglés respecto de los verbos regulares, basta únicamente con indicar el pronombre de la persona a la que se refiere la oración, más el verbo, más agregar una R al final del mismo. En ese sentido, a fin de que compruebe la facilidad del pasado simple del inglés en los verbos regulares, veamos el siguiente ejemplo. Verbos trabajar, work. Pasados simples, yo trabajé, I worked. Tú trabajaste, you worked. Él trabajó, he worked. Ella trabajó, she worked. Eso trabajó, it worked. Nosotros trabajamos, we worked. Ustedes trabajaron, you worked. Ellas trabajaron, they worked. Como puede verse a diferencia del español, el pasado simple de los verbos regulares en inglés es infinitamente más sencillo, ya que mientras en el español se utilizan las palabras trabajé, trabajaste, trabajó, trabajamos, trabajaron. En el caso de los verbos regulares en inglés para formar el pasado simple, solo basta agregar una R al verbo, utilizándose esa forma del verbo de manera invariable en todas las personas, siendo la indicación del número y el género a la que se refiere en la oración, en todo caso a través de los pronombres. De esta manera, una vez aprendida la palabra que significa el verbo en inglés, así como la regla de agregarle una R para integrar la forma del pasado simple de los verbos regulares, habiendo entendido la función de los pronombres, se puede conjugar todos los dichos verbos con todas las personas de una manera muy sencilla. Veamos algunos ejemplos de la formación del pasado simple de los verbos regulares en inglés en comparación con los cambios del pasado simple en español. Ejemplo 1. Verbo finalizar, finish. Pasado simple, finished. En español, finalicé, finalizaste, finalizó, finalizamos, finalizaron. Ejemplo 2. Verbo ayudar, help. Pasado simple, help. En español, ayudé, ayudaste, ayudó, ayudamos, ayudaron. Ejemplo 3. Verbo saltar, jump. Pasado simple, jump. En español, salté, saltaste, saltó, saltamos, saltar. Ejemplo 4. Verbo besar, kiss. Pasado simple, kissed. En español, besé, besaste, besó, besamos, besaron. Ejemplo 5. Verbo mirar, look. Pasado simple, look. En español, miré, miraste, miró, miramos, miraron. De esta manera, como podemos ver en los ejemplos, mientras en el inglés para formar el pasado simple de los verbos regulares basta con agregar una ed a la raíz del verbo, en el español se tienen que hacer cambios en todas las personas, con lo cual se puede apreciar claramente que es muchísimo más fácil agregarle una ed a los verbos, como sucede en el inglés, a tener que aprender todas las terminaciones del pasado simple de los verbos en español. El pasado simple, cuarta parte, el pasado de los verbos irregulares. Como se ha dicho, son los verbos irregulares los que han dado mala fama al inglés. No obstante, si los mismos se analizan, claramente se podrá apreciar que el pasado simple en inglés de los verbos irregulares es muchísimo más sencillo que el pasado simple en español, ya que, aunque en el pasado simple de los verbos irregulares en inglés hay que aprender una nueva palabra que identifica forma del pasado simple del verbo, esto es muchísimo más simple que en español, porque mientras en inglés hay que aprender una única nueva palabra, en español se necesita una terminación distinta en cada una de las personas. Pero antes de que se confunda y piense que esto es muy complicado,
Veamos cómo funciona esto con un ejemplo. Verbo correr, run. En español, yo corrí, I ran. Tú corriste, you ran. Él corrió, he ran. Ella corrió, she ran. Eso corrió, it ran. Nosotros corrimos, we ran. Ustedes corrieron, you ran. Ellos, ellas corrieron, they ran. Como puede verse aún en los verbos irregulares del inglés, los cambios en el español son mucho mayores, ya que mientras en los verbos en español siempre cambia la terminación y debemos usar las palabras corrí, corriste, corrió, corrimos, corrieron. En el inglés solo debemos aprender una nueva, única forma del verbo run, la palabra run. Veamos otro ejemplo. Verbo cantar, sing. En español, yo canté, I sang. Tú cantaste, you sang. Él cantó, he sang. Ella cantó, she sang. Eso cantó, it sang. Nosotros cantamos, we sang. Ustedes cantaron, you sang. Ellos, ellas cantaron, they sang. Veamos un tercer ejemplo de la formación del pasado simple de los verbos irregulares en inglés y español. Verbo dar, give. En español, yo di, I gave. Tú diste, you gave. Él dio, he gave. Ella dio, she gave. Eso dio, it gave. Nosotros dimos, we gave. Ustedes dieron, you gave. Ellos, ellas dieron, they gave. Como puede verse incluso en el caso de los verbos irregulares del inglés, su conjugación en pasado simple es bastante más sencilla que la del español, ya que, no obstante, los verbos cambian como en el caso de los ejemplos anteriores de run a ran, de sing a sang y give a gave. En el verbo cambia igual para todas las personas, a diferencia del español, que cambia su terminación del presente al pasado, y luego en el pasado vuelve a cambiar la terminación respecto de cada una de las personas. Una vez que hemos dejado claro que aún en el caso de los verbos irregulares del inglés, la conjugación del pasado simple es más fácil que en el español, no debemos omitir mencionar que las irregularidades de la forma pasada de los verbos en inglés puede ser muy diversa. En ese sentido, aunque en el caso de los ejemplos anteriores solo se cambió una vocal a la raíz del verbo para pasar de run a ran, de sing a sang y de give a gave, en otros casos el verbo cambia de una manera un poco más drástica. No obstante, como se indicó, aunque puede ser un cambio un poco más drástico, no deja de ser un cambio único para todas las personas. Por lo que una vez aprendida la palabra que utiliza el verbo irregular en su tiempo pasado, y habiendo entendido la función de los pronombres, se podrá conjugar dicho verbo con todas las personas, de una manera muy sencilla. Al respecto, veamos 5 ejemplos más de los cambios en los verbos irregulares en inglés en comparación con los cambios en español. Ejemplo 1. Verbo ir, go. Pasado simple, went. En español, fui, fuiste, fue, fuimos, fueron. Ejemplo 2. Verbo decir, say. Pasado simple, said. En español, dije, dijiste, dijo, dijimos, dijeron. Tercer ejemplo, verbo saber, know. Pasado simple, knew. En español, supe, supiste, supo, supimos, supieron. Cuarto ejemplo, verbo hacer, make. Pasado simple, made. En español, hice, hiciste, hizo, hicimos, hicieron. Quinto ejemplo, verbo volar, fly. Pasado simple, flew. En español, volé, volaste, voló, volamos, volaron. Así como podemos ver en los ejemplos, mientras en inglés para formar el pasado simple de los verbos irregulares hay que aprender una única nueva palabra que significa la forma pasada del verbo,
En español se deben aprender los cambios en todas las personas, con lo cual se puede apreciar claramente que es muchísimo más fácil aprender una nueva única palabra, como sucede en inglés, a tener que aprender todas las terminaciones del pasado simple de los verbos en español. Pasado simple, quinta parte. Comprobación de las reglas de la conjugación del pasado simple. Una vez que hemos visto que las estructuras del inglés y el español son equivalentes, que la conjugación de los verbos en pasado simple del inglés, sin importar si son verbos regulares o irregulares, es realmente sencilla, y explicadas las reglas consistentes en que en el caso de los verbos regulares, para su conjugación únicamente se necesita agregar ed a la raíz del verbo, y en los casos de los irregulares únicamente se necesita aprender la palabra que identifica el pasado simple del verbo en inglés. En este video pondremos a prueba estas reglas, para lo cual comenzaremos mencionando enunciados en el español, para después analizar cómo se forman en inglés. Comprobación de las reglas de los verbos regulares. Ejemplo 1. Verbo saltar, jump. Alex saltó alto. Alex jumped high. Ejemplo con pronombre. Él saltó alto. He jumped high. Ejemplo con plurales. Alex y John saltaron alto. Alex and John jumped high. Ejemplo con pronombres y plurales. Ellos saltaron alto. They jumped high. Ejemplo 2. Verbo trabajar, work. Lorena trabajó duro. Lorena worked hard. Ejemplo con pronombre. Ella trabajó duro. She worked hard. Ejemplo con plurales. Lorena y Carla trabajaron duro. Lorena and Carla worked hard. Ejemplo con pronombres y plurales. Ellas trabajaron duro. They worked hard. Como pudimos ver en los ejemplos anteriores, se comprueba la simpleza de las conjugaciones del pasado simple de los verbos regulares en inglés, ya sea en los casos de oraciones compuestas, tanto con sustantivos como con pronombres. Ahora comprobemos la regla de los verbos regulares en casos de oraciones que solo se pueden decir con pronombres, como es el caso de la primera y segunda persona singulares, es decir, en casos de los pronombres yo y tú. Ejemplo 1. Verbo saltar, jump. Yo salté alto. I jumped high. Tú saltaste alto. You jumped high. Ejemplo 2. Verbo trabajar, work. Yo trabajé duro. I worked hard. Tú trabajaste duro. You worked hard. Comprobación de las reglas con verbos irregulares. Ejemplo 1. Verbo beber, drink. Alex bebió soda. Alex drank soda. Ejemplo con pronombres. Él bebió soda. He drank soda. Ejemplo con plurales. Alex y John bebieron soda. Alex and John drank soda. Ejemplo con pronombres y plurales. Ellos bebieron soda. They drank soda. Ejemplo 2. Verbos correr, run. Lorena corrió rápido. Lorena ran fast. Ejemplo con pronombres. Ella corrió rápido. She ran fast. Ejemplo con plurales. Lorena y Carla corrieron rápido. Lorena and Carla ran fast. Ejemplo con pronombres y plurales. Ellas corrieron rápido. They ran fast. Como podemos ver en los ejemplos anteriores, se comprueba la simpleza de las conjugaciones del pasado simple de los verbos irregulares, ya sea en los casos de oraciones compuestas, tanto con sustantivos como con pronombres. Ahora comprobemos las reglas en los casos de oraciones en las que solo se pueden decir con pronombres, como es el caso de la primera y segunda persona singulares, es decir, en los casos de los pronombres yo y tú. Ejemplo 1. Verbo beber, drink. Yo bebí soda. I drank soda. Tú bebiste soda. You drank soda. Ejemplo 2. Verbo correr, run.
Yo corrí rápido. I ran fast. Tú corriste rápido. You ran fast. Así, una vez vistos los ejemplos en oraciones compuestas tanto con sustantivo como con pronombres, hemos comprobado cómo el inglés y el español comparten la misma estructura, es decir, sujeto, verbo, predicado, y como en el caso de los verbos regulares, basta con agregar una ed a la raíz de los verbos, o bien en el caso de los irregulares, basta con conocer cómo se dice el pasado simple del verbo en inglés para poder conjugarlo de una manera muy sencilla, muchísimo más sencilla que en el español, ya que mientras en el español, para los verbos saltar, trabajar, beber, correr, necesitamos aprender y utilizar 20 distintas terminaciones. En el inglés basta con aprender las 4 palabras que identifican al verbo en el pasado simple para poder conjugarlo con todas las personas. Es así como en el pasado simple del español, las palabras salté, saltaste, saltó, saltamos, saltaron. En el simple past es igual a jumped. Trabajé, trabajaste, trabajó, trabajamos, trabajaron. Es igual a worked. Bebí, bebiste, bebió, bebimos, bebieron. Es igual a drank. Corrí, corriste, corrió, corrimos, corrieron. Es igual a ran. Dicho lo anterior, hemos concluido con la conjugación del pasado simple del inglés. Futuro simple, primera parte. Aviso importante. Antes de emprender el estudio del tiempo futuro simple en inglés, debe decirse que existe una idea muy extendida en la enseñanza del inglés, en la cual se indica que a diferencia del español, en el inglés existen 2 futuros. Esa idea ha sido muy dañina, ya que la misma ha creado mucha confusión. No obstante, en este curso vamos a aclarar que esa idea no es la correcta y que en el inglés, al igual que en el español, existe un único futuro y que aunque existe un modismo para expresar acciones en el futuro inmediato, el cual por cierto también existe y es muy ocupado en el español, eso no implica que en el inglés existan 2 futuros. Por lo que, aunque más adelante aclararemos dicho modismo que erróneamente algunos consideran un segundo futuro, le pido se quede con la idea de que en el inglés, al igual que el español, existe un único futuro, el cual vamos a estudiar en este apartado correspondiente al futuro simple en español. Habiendo hecho la aclaración de que tanto en inglés como en español existe solo un futuro simple, a fin de entender el futuro simple del inglés, veamos 2 ejemplos de cómo cambia el presente simple al futuro simple en español. Ejemplo 1, verbo correr. Yo corro. Yo correré. Tú corres. Tú correrás. Él corre. Él correrá. Ella corre. Ella correrá. Eso corre. Eso correrá. Nosotros corremos. Nosotros corremos. Ustedes corren. Ustedes correrán. Ellos, ellas corren. Ellos, ellas correrán. Ejemplo 2. Verbo cantar. Yo canto. Yo cantaré. Tú cantas. Tú cantarás. Él canta. Él cantará. Ella canta. Ella cantará. Eso canta. Eso cantará. Nosotros cantamos. Nosotros cantaremos. Ustedes cantan. Ustedes cantarán. Ellos, ellas cantan. Ellos, ellas cantarán. Como podemos apreciar en los ejemplos anteriores del tiempo futuro simple en español, vuelve a demostrar su belleza, pero también su complejidad, ya que su formación vuelve a requerir una serie de modificaciones a las terminaciones de los verbos respecto de cada una de las personas. Modificaciones que desde luego son distintas a las ya realizadas en la conjugación del presente y del pasado. El futuro simple del inglés. Quizás en este momento puede estar pensando que si en inglés la terminación de los verbos no cambia, seguramente tal y como pasa en el pasado de los verbos irregulares, debe existir una forma futura de cada verbo y que la misma le deberá aprender. No obstante, debo decirle que felizmente no es así y que a diferencia del pasado, en el futuro del inglés se utiliza el mismo verbo que en el presente.
No obstante, para diferenciar ambos tiempos, se agrega una única palabra que indica que se trata del futuro. Es decir, se utiliza una palabra que auxilia para expresar que aunque el verbo es el mismo del presente, ese enunciado está en futuro y dicha palabra se auxilia para marcar el futuro simple del inglés. Es will. Ejemplo 1. Verbo correr, run. Presente. Yo corro. I run. Futuro. Yo correré. I will run. Ejemplo 2. Verbo ganar, win. Presente. Yo gano. I win. Futuro. Yo ganaré. I will win. Seguro a primera vista puede parecerle raro tener que aprender una nueva palabra para expresar el futuro del inglés, pero si lo medita, se dará cuenta que aprender una nueva única palabra, que en este caso es will, siempre será más fácil que aprender todas las distintas terminaciones futuras de los verbos, razón por lo cual la formación del futuro simple en inglés en todo caso será más sencilla que en el español. Futuro simple segunda parte, will y la equivalencia del español y el inglés. A pesar que bastaría aprender de memoria la idea de que will es igual a las terminaciones futuras del español, se considera necesario que para entender el idioma inglés en plenitud, se explique el funcionamiento de will. Es una de las pruebas de equivalencia de los idiomas inglés y español, la cual, si es comprendida al conjugar el futuro simple, esta idea de equivalencia podrá ayudarnos a comprender fácilmente y a profundidad otros elementos del idioma inglés. Pero no se preocupe por esta idea, aunque al principio suene confusa, la misma en realidad es bastante simple, por lo que para ir aclarando el tema, veamos en qué consiste el concepto de equivalencia general con el ejemplo de la suma siguiente. 1 más 1 más 1 es igual a 3. 1 más 2 es igual a 3. Y 3 es igual a 3. Como podemos ver en los ejemplos de las sumas anteriores, aunque ocupamos distintos números y en algunos casos se necesita dos números para acumular una cantidad, al final, sin importar los números que ocupamos, el valor de la suma de cada uno de los lados siempre es el mismo. Es decir, en los ejemplos de valor de cada uno de los lados siempre es 3. En ese sentido, aunque en el ejemplo de las sumas se escriban o representan una manera diferente, y aunque utilicemos 1, 2 o 3 números, los valores de cada uno de los lados de las sumas siempre son valores equivalentes. Siempre tiene un valor de 3, razón por la cual podemos ver que 1 más 2 va a ser igual a 1 más 1 más 1, y que en ambos casos las dos sumas va a ser igual a 3, es decir, 1 más 1 más 1 es igual a 3, y 3 también es igual a 1 más 1 más 1. 1 más 2 es igual a 3, igual a 1 más 1 más 1. Una vez entendido este fenómeno de representación de las equivalencias o igualdades en las matemáticas, podemos decir que ese fenómeno es el mismo fenómeno que ocurre con las equivalencias de las oraciones del español y del inglés. Es decir, los enunciados, sin importar el número de palabras con las que se escriban, siempre serán equivalentes. Es decir, aunque las oraciones en los dos distintos idiomas utilicen distintos números de palabras, el conjunto de ellas siempre conduce al mismo significado. Pero antes que piense que no le he aclarado nada y que lo he confundido más y que no tiene idea de qué estoy hablando, aclaremos la situación con ejemplos en oraciones futuras del español representadas en inglés con la palabra will. Ejemplo 1. Verbo correr, run. Yo más correré igual a correré igual a I más will más run. 1 más 2 igual a 3 igual a 1 más 1 más 1. Ejemplo 2. Verbo ganar, win. Tú más ganarás igual a you más will más win. 1 más 2 igual a 3 igual a 1 más 1 más 1. Como puede ver en los ejemplos anteriores, el concepto de la equivalencia es muy simple y consiste que mientras en el español decimos el futuro simple con dos palabras, sujeto más verbo con terminación, o incluso simplemente con el verbo con la terminación futura, infringiendo el sujeto de la misma terminación del verbo.
En inglés, al no alterarse las terminaciones de sus verbos, se expresa el futuro con 3 palabras, una para el sujeto, otra para el verbo y otra nueva palabra para el tiempo futuro. No obstante, sin importar el número de palabras, estas oraciones siempre serán equivalentes. Ejemplo 1. En español, él correrá o correrá. En inglés, he will run. Ejemplo 2. En español, yo ganaré o ganaré. En inglés, I will win. Seguro a primera vista puede parecerle raro que le haya explicado el concepto de la equivalencia de los idiomas a través de números y sumas. No obstante, si medita sobre el concepto de las igualdades entre ambos idiomas e interioriza la idea de que el inglés y el español son equivalentes, haciendo conscientes las estructuras del español que usted ya conoce y utiliza todos los días en su vida cotidiana, se dará cuenta que dichas estructuras podrá utilizarlas como referente para aprender de manera rápida y profunda el idioma inglés, pudiendo, en caso de cualquier duda, regresar de manera rápida y sencilla a lo que usted ya conoce y domina del idioma español, para construir la expresión equivalente del inglés. Futuro simple, tercera parte, la conjugación del futuro simple. Una vez explicado en el video anterior el concepto de la equivalencia de los idiomas español e inglés, y habiendo comprobado cómo el futuro simple del inglés es más sencillo que el español, ya que a diferencia del español, donde se cambian todas las terminaciones para formar el futuro simple del inglés, basta únicamente con poner el pronombre correspondiente integrado a la palabra will entre el pronombre y el verbo, de la manera siguiente: verbo run, correr. En inglés, en la forma presente, I must run. En español, yo más corro. Futuro, I will run. En español, yo más correré. Y habiéndose explicado que la palabra will es la única palabra que equivale a todas las terminaciones futuras de los verbos que se agregan en español, como se aprecia en el presente cuadro. En inglés, pronoun más will más verb igual a, en español, pronombre más verbo más terminación e, as, a, hemos, an. I will run igual a yo correré. You will play igual a tú jugarás. En este video vamos a ver ejemplos de conjugaciones de futuro simple en inglés con todas las personas. Ejemplo 1. Verbo correr, run. En español, futuro simple. Yo correré. En inglés, I will run. Tú correrás. You will run. Él correrá. He will run. Ella correrá. She will run. Eso correrá. It will run. Nosotros correremos. We will run. Ustedes correrán. You will run. Ellos, ellas correrán. They will run. Como puede ver en el ejemplo, mientras en español hay cambios en las terminaciones de todos los verbos, en el inglés basta con agregar el auxiliar will entre el pronombre y el verbo, lo cual hace profundamente más sencillo. Veamos otro ejemplo. Ejemplo 2. Verbo cantar, sing. En español, yo cantaré. I will sing. Tú cantarás. You will sing. Él cantará. He will sing. Ella cantará. She will sing. Eso cantará. It will sing. Nosotros cantaremos. We will sing. Ustedes cantarán. You will sing. Ellos, ellas cantarán. They will sing. Una vez vista la sencillez del futuro simple en inglés, al apreciar que en su formación ni el auxiliar will ni el verbo cambian, veamos cómo el mismo funciona al igual con nombres de personas. Ejemplo 1. Verbo correr, run. En español, Carla correrá. En inglés, Carla will run. Ejemplo con pronombre. Ella correrá. She will run.
Ejemplo 2. Verbo ganar, win. En español, John ganará. En inglés, John will win. Ejemplo con pronombre. Él ganará. He will win. Finalmente, no omitimos mencionar que analizando el futuro simple, podemos comprobar cómo el inglés y el español son dos idiomas equivalentes, con las mismas estructuras, solo que en el inglés es un idioma muchísimo más sencillo, ya que mientras en el español se deben aprender las terminaciones de los verbos en todas las personas, en el inglés basta con señalar el pronombre que corresponde a la persona a la que se refiere la oración, conocer la palabra que representa el verbo que queremos indicar y poner entre el pronombre y el verbo la palabra will, hecho lo cual podremos conjugar todos y cada uno de los verbos en un futuro simple del inglés. Futuro simple. Pronoun plus will plus verb. Dicho lo anterior, hemos concluido con la conjugación del futuro simple del inglés. Repaso de todos los tiempos simples. Una vez analizados los tres tiempos simples, tanto de español como del inglés, podemos señalar que si conocemos las pequeñas particularidades del español como idioma desinente y las del inglés como idioma no desinente, es muchísimo más fácil conjugar el presente, el pasado y el futuro simple en inglés que en español. En ese sentido y a manera de repaso y para contrastar la facilidad del inglés frente al español, veamos las conjugaciones de los tres tiempos simples, tanto en español como en inglés, de un verbo con pasado regular, en la primera persona singular. Verbo trabajar, work. Pasado simple, yo trabajé, I worked. Presente simple, yo trabajo, I work. Futuro simple, yo trabajaré, I will work. Ahora, con la misma finalidad de contrastar, veamos las conjugaciones de los tres tiempos simples tanto en inglés como en español, de un verbo con pasado irregular, en la primera persona singular. Verbo cantar, sing. Pasado simple, yo canté, I sang. Presente simple, yo canto, I sing. Futuro simple, yo cantaré, I will sing. Como podemos apreciar, los dos idiomas son equivalentes, solo que mientras en el español cambian las terminaciones de los verbos, en el inglés basta con usar el pronombre, conocer la forma pasada del verbo y comprender el concepto del auxiliar will, para poder realizar todas las conjugaciones de los tres tiempos simples. Ahora veamos las conjugaciones de todas las demás personas, del verbo regular trabajar, work, y del verbo irregular cantar, sing. Pasado simple, trabajé, I worked. Trabajaste, you worked. Trabajo, he worked. Trabajo, she worked. Trabajo, it worked. Trabajamos, we worked. Trabajaron, you worked. Trabajaron, they worked. Presente simple, trabajo, I work. Trabajas, you work. Trabaja, he works. Trabaja, she works. Trabaja, it works. Trabajamos, we work. Trabajan, you work. Trabaja, they work. Futuro simple, trabajaré, I will work. Trabajarás, you will work. Trabajará, he will work. Trabajará, she will work. Trabajará, it will work. Trabajaremos, we will work. Trabajarán, you will work. Trabajarán, they will work. Pasado simple, canté, I sang. Cantaste, you sang. Cantó, he sang. Cantó, she sang. Cantó, it sang. Cantamos, we sang. Cantar, you sang. Cantaron, they sang. Presente simple, cantó, I sing. Cantas, you sing. Canta, he sings. Canta, she sings. Canta, it sings. Cantamos, we sing. Cantan, you sing. Canta, they sing.
Futuro simple, cantaré. I will sing. Cantarás. You will sing. Cantará. He will sing. Cantará. She will sing. Cantará. It will sing. Cantaremos. We will sing. Cantarán. You will sing. Cantarán. They will sing. Como podemos ver en las tablas de conjugación anteriores, los dos idiomas son equivalentes, solo que mientras en el español se omiten los pronombres por la diferencia de las terminaciones de los verbos, dependiendo del género, número y tiempo que se quiere indicar, haciendo cambios de vocales y en algunos casos incluso en las entonaciones que son marcadas con acentos. En el inglés basta con conocer la regla de la S en terceras personas singulares, del presente simple, la forma pasada del verbo, utilizar los pronombres, entender el concepto auxiliar will para poder realizar todas las conjugaciones de los tres tiempos simples. El infinitivo. Bienvenido a un nuevo video. Una vez que hemos visto los tres tiempos simples del inglés, y antes de seguir con los siguientes tiempos, debemos hacer la mención de dos temas que son el presupuesto para entender los otros 9 tiempos del inglés. Por lo que en este video veremos el primero de esos dos temas, el cual es el infinitivo. Pero no se preocupe si esta palabra le suena extraña, ya que la misma se refiere a un concepto muy simple que existe tanto en español como en inglés, y consiste en la existencia de una forma de los verbos que no está conjugada. Es decir, existe una forma de los verbos que no tiene género, que no tiene número ni representa ningún tiempo, sino que simplemente es la enunciación de la acción en su estado puro, y esta forma no conjugada se le conoce en español como infinitivo, y en inglés como infinitive. En español, algunos ejemplos infinitivos son cantar, trabajar, correr, caminar. En estos ejemplos podemos ver con claridad que el infinitivo es la palabra que identifica una acción, sin relacionarla con alguien que la realice, o con un tiempo en el que se realiza, sino que simplemente se trata de la enunciación de la acción en sí misma. El infinitivo en inglés. Como lo hemos mencionado en varias ocasiones, el inglés y el español son idiomas equivalentes, por lo cual, de manera general, si existe un concepto en español, este mismo concepto existe en el inglés, y el infinitivo no es la excepción. En ese sentido, en inglés, esta forma infinitiva no conjugada de los verbos se identifica con la expresión to, antes de la base del verbo. Pero no se preocupe, que esto es muy sencillo. Veamos algunos ejemplos. En español, infinitivo igual a infinitive. Trabajar, to work. Cantar, to sing. Correr, to run. Escribir, to write. Como puede ver en estos ejemplos, el infinitivo, aunque en el español y el inglés se refiere al mismo concepto de forma no conjugada de un verbo, en el inglés es más sencillo que en el español, ya que mientras en el español los infinitivos pueden tener distintas terminaciones, ya sea are como en trabajar, como en correr, ir como en escribir. Por el contrario, en el inglés, todos los infinitivos son iguales e identificables, ya que se componen con la palabra to seguida de la palabra que identifica la acción, como en to work, trabajar, to run, correr, to write, escribir. Finalmente, no omitimos mencionar que, aunque como pudiste comprobar, el infinitivo es un concepto que ya conoces y dominas en el español, y como puedes ver, no tiene ninguna dificultad en el inglés, ya que es una idea o concepto muy simple, que consiste en la denominación de un verbo no conjugado o, en otras palabras, la mención de una acción en estado puro. Será esta idea una de las bases que nos permitirá comprender con facilidad los siguientes 9 tiempos del inglés. Los verbos ser y estar. Primera parte, introducción. Una vez que hemos visto los 3 tiempos simples y que hemos visto al infinitivo como forma no conjugada de los verbos, como primer presupuesto para entender los tiempos complejos, es necesario abordar un segundo presupuesto, que nos permitirá entender los tiempos complejos, siendo este segundo presupuesto el entendimiento de los verbos ser, estar. Los verbos ser, estar en inglés. Como hemos mencionado en varias ocasiones, el español y el inglés son idiomas equivalentes, lo cual entraña que todo lo que se necesita saber del idioma inglés, usted ya lo conoce y domina en el idioma español. No obstante, en algunos casos hay ciertas claves que debe conocerse para poder entender estas equivalencias en los dos idiomas.
Una de esas claves se encuentra en los verbos ser y estar, los cuales en inglés se encuentran unidos en un solo verbo, el cual es llamado be, que en su infinitivo en inglés es mejor conocido como el famoso verbo to be. Al respecto, durante muchos años en las clases de inglés se ha enseñado arduamente el verbo to be. Y esto no es casual, ya que es un verbo muy importante. No obstante, su enseñanza suele confundir al estudiante, porque al ser este el primer verbo que se enseña en inglés y al ser el verbo to be un verbo que significa dos verbos en español, ser y estar, y al ser su conjugación tan irregular en comparación con los demás verbos ingleses, su aprendizaje genera la falsa idea de que todo el idioma inglés será igual de irregular y complicado. No obstante, toda vez que nosotros ya aprendimos en este curso que la conjugación del 99.99% de los verbos ingleses es más sencilla que la conjugación de los verbos en español, ya que en el inglés prácticamente nunca varían las terminaciones de los verbos en un mismo tiempo, podemos estudiar el verbo to be con tranquilidad y con el pleno conocimiento de que el verbo to be es un verbo con conjugaciones y características totalmente excepcionales. Solo se aplicarán en este verbo, siendo el otro 99.99% de los otros verbos en inglés serán infinitamente más fáciles de conjugar que su verbo equivalente en español. Los dos significados del verbo to be. Como ya mencionamos, el verbo to be es un verbo muy especial, y una de sus características especiales es que es un verbo que en inglés significa dos verbos del español, los cuales son ser y estar. Seguramente podría pensar qué complicado que los ingleses y estadounidenses utilicen un mismo verbo para dos cosas tan distintas. No obstante, como esta afirmación, uno se puede llevar la gran sorpresa de saber que esta unión de ser o estar en un solo verbo no existe solamente en inglés, sino que también existe en el idioma alemán y en el idioma francés, siendo el idioma español el único de estos cuatro idiomas que divide las acciones ser y estar. En inglés, francés y alemán, ser y estar es un mismo verbo. En español, dos verbos, ser, estar. En inglés, un verbo, to be. En francés, un verbo, être. En alemán, un verbo, sein. To be igual a ser, estar. To be, ser, estar. Finalmente, para concluir este video, quiero pedirle que no se asuste por la idea de que el verbo to be es un verbo sumamente irregular, por lo que significa dos verbos en español, ya que verá que practicándolo un poco se acostumbrará a esta idea con mucha facilidad. Asimismo, quiero pedirle que por favor únicamente se quede con la idea de que la comprensión del verbo to be con la explicación adecuada es una tarea muy sencilla y que una vez aprendiéndolo será una de las bases que nos permitirá comprender con mucha facilidad los siguientes tiempos del inglés, los verbos ser y estar. Segunda parte del presente simple del verbo to be. Bienvenido a un nuevo video. En este video continuaremos explicando la naturaleza de la equivalencia de los verbos ser y estar. En inglés se le conoce como verbo to be, ya que como hemos mencionado, estos verbos son fundamentales en los dos idiomas. Así que una vez que hemos recordado que el verbo to be significa tanto el verbo ser como el verbo estar y que tiene unas características especiales, veamos cómo funciona su conjugación en el presente simple de la siguiente tabla. Presente simple de los verbos ser, estar y su equivalencia el verbo to be. En español, yo soy, yo estoy, I am. Tú eres, tú estás, you are. Él es, él está, he is. Ella es, ella está, she is. Eso es, eso está, it is. Nosotros somos, nosotros estamos, we are. Ustedes son, ustedes están, you are. Ellos son, ellos están, they are. Al respecto, como primer punto, debemos mencionar que a pesar de que el verbo to be es un verbo totalmente irregular, el mismo no rompe la regla de que para su conjugación en inglés siempre se requiere de los pronombres. Asimismo, como segundo punto, debemos mencionar que aunque el verbo to be es el más irregular de los verbos en inglés, el mismo es infinitamente menos irregular que sus contrapartes del español, ya que aunque el verbo to be
es totalmente irregular para conjugarlo en el presente simple, solo se utilizan 3 palabras, las palabras am, is y are. En ese sentido, es fácil apreciar cómo aunque el verbo to be es un verbo regular, su irregularidad es bastante pequeña si se compara con las irregularidades que tienen los verbos ser y estar en español, ya que mientras el verbo to be en presente simple se expresa con las 3 palabras am, is y are, los verbos ser y estar en español, dependiendo de la persona y número, se expresan con 10 palabras. Las palabras soy, estoy, eres, estás, is, esta, somos, estamos, son, están. Es decir, para expresar las 10 palabras del español consistentes en soy, estoy, eres, estás, es, estas, somos, estamos, son, están, en inglés solo se utilizan las palabras am, is y are. Razón por la cual en el inglés solo debemos aprender 3 palabras, mientras que en español debemos aprender 10. Además de que desde luego debemos aprender dónde se utilizan cada una de ellas, siendo claramente más fácil aprender dónde se utilizan 3 palabras a aprender cada uno de los casos en que se debe utilizar 10. El verbo to be de cada pronombre. Una vez que aprendimos que el presente simple del verbo to be se expresa con las 3 palabras am, is y are, la tarea que no quedará pendiente será aprender cuál de esas palabras se utiliza en cada pronombre. Al respecto, una manera fácil de recordar qué palabra va con cada pronombre es comenzar identificando la forma is del verbo to be con su S, ya que como sabemos, la letra S siempre sigue a las terceras personas singulares, es decir, siempre sigue a él, he, ella, she, eso, it, y su conjugación sería he is, él es, él está, she is, ella es, ella está, it is, eso es, eso está. Como segundo paso, se puede relacionar a la forma am como algo único, único como yo mismo. En ese sentido, am es la forma que corresponde al pronombre yo, es decir, en inglés al pronombre I. Su conjugación sería I am, yo estoy, yo soy. Finalmente, el tercer paso es relacionar a la forma are, que nos sobraría, para ponerla con las otras 4 personas restantes. Tú, you, nosotros, we, ustedes, you, ellos, ellas, they. De la manera siguiente: you are, tú eres, tú estás. We are, nosotros somos, nosotros estamos. You are, ustedes son, ustedes están. They are, ellos, ellas son. Ellos, ellas están. Finalmente, para concluir este video, quiero pedirle que no se asuste por la idea de que el verbo to be es un verbo sumamente irregular, sino que más bien recuerde que para decir las palabras soy, estoy, eres, estás, es, estas, somos, estamos, son, están del español, en el idioma inglés basta con decir el pronombre correcto y las palabras am, is y are, los verbos ser y estar. Segunda parte del pasado simple del verbo to be. Bienvenido a un nuevo video del curso de inglés de Speaking. En este video continuaremos explicando el funcionamiento del verbo to be, como equivalente en inglés de los verbos ser y estar del español, el cual es un verbo que, como hemos mencionado, tiene características especiales, por lo que para estudiarlo, seguiremos con el estudio de la conjugación de su pasado simple, en el cual puede apreciarse la siguiente tabla: pasado simple de los verbos ser y estar, y su equivalente en verbo to be. En español, yo era, yo estaba, I was. Tú eras, tú estabas, you were. Él era, él estaba, he was. Ella era, ella estaba,
she was. Eso era, eso estaba. It was. Nosotros éramos, nosotros estábamos. We were. Ustedes eran, ustedes estaban. You were. Ellos eran, ellos estaban. They were. Al respecto, como podemos ver, al igual que el presente simple del verbo to be, que es irregular, el pasado simple del verbo to be también es irregular, consistiendo esta irregularidad en que para expresar su pasado simple se necesitan dos palabras, las palabras was y were. En un primer vistazo, uno podrá pensar qué complejo, dos palabras para la conjugación en inglés del pasado simple, pero si uno lo analiza más profundamente y lo contrasta con el español, se dará cuenta que toda vez que el verbo to be significa en el español dos verbos distintos, los cuales además deben ser modificados por 8 terminaciones distintas. En ese sentido, al ser tan altamente irregulares los verbos ser y estar en el español, el que el pasado simple del verbo to be en inglés sea expresado con los pronombres y solo dos palabras más, las palabras was y were, resulta muchísimo más sencillo. Por lo tanto, las palabras era, estaba, eras, estabas, éramos, estábamos, era, estaban, equivalen a las palabras was, were. Pasado simple del verbo to be en inglés. Una vez que hemos visto que el pasado simple del verbo to be es más sencillo que el pasado simple de los verbos ser y estar en español, la tarea que no quedará pendiente es aprender a recordar cuándo se usa was y cuándo se usa were. Al respecto, una manera sencilla de comenzar a memorizarlo es recordar que cada una de esas dos palabras se ocupan 4 veces, es decir, de los 8 pronombres, 4 se ocupan was y 4 ocupan were. Was, yo era, yo estaba, I was. Él era, él estaba, he was. Ella era, ella estaba, she was. Eso era, eso estaba, it was. Were, tú eras, tú estabas, you were. Nosotros éramos, nosotros estábamos, we were. Ustedes eran, ustedes estaban, you were. Ellos, ellas eran, ellos, ellas estaban, they were. Como segunda estrategia para recordar qué palabra corresponde a cada pronombre, podemos volver a relacionar la S de la palabra was, ya que la S siempre sigue a los pronombres de las terceras personas singulares, es decir, a los pronombres él, he, ella, she, eso, it, tal y como ocurre en la conjugación del presente simple, en el que se agrega la S a todos los verbos en la conjugación de las terceras personas, así como también la S se encuentra en el presente simple del verbo to be, en la palabra is, en es esta, que corresponde a dichos pronombres. Con lo cual, no será sorpresa que los pronombres he, she y it sean los 3 pronombres de los cuales se usa la palabra was. Was, él era, él estaba, he was. Ella era, ella estaba, she was. Eso era, eso estaba, it was. Ahora bien, como dijimos, was, were se divide en 8 pronombres a la mitad. 4 usan was y 4 usan were. Por lo cual, si ya dijimos que was corresponde a él, he, ella, she, eso, it, solo nos faltaría un pronombre con was, el cual es la primera persona singular, es decir, yo, I, con lo cual podemos apreciar con facilidad que was se utiliza en los pronombres I, yo, he, él, she, ella, e it, eso, was. Yo era, yo estaba, I was. Él era, él estaba, he was. Ella era, ella estaba, she was. Eso era, eso estaba, it was. Were. Por su parte, los otros 4 pronombres, tú, you, segunda persona singular. Nosotros, we, you, ustedes, segunda persona plural.
y ellos, ellas, they, ocupan la palabra were. Tú eras, estabas, you were. Nosotros éramos, nosotros estábamos, we were. Ustedes eran, ustedes estaban, you were. Ellos, ellas eran, ellas estaban, they were. Finalmente, para concluir este video, quiero volver a pedirle que no se asuste por la idea de que el verbo to be es un verbo sumamente irregular, sino que más bien recuerde que para decir las palabras era, estaba, eras, estabas, éramos, estábamos, eras, estaban del español, en el idioma inglés basta con decir el pronombre correcto y las palabras was, were, los verbos ser y estar. Tercera parte del futuro simple del verbo to be. Bienvenido a un nuevo video del curso gratuito y completo de Speaking. En esta ocasión continuaremos con la explicación del equivalente del futuro simple de los verbos ser y estar del español. Es decir, explicaremos el futuro simple del verbo to be. Pero antes de empezar con el futuro simple del verbo to be, debemos recordar que, como ya hemos visto, aunque el presente simple y el pasado simple del verbo to be son irregulares, para poder utilizar el verbo to be en dichos tiempos simples, basta con tener la claridad en la utilización de los 8 pronombres personales e identificar las 5 palabras que representan al verbo to be, en presente y en pasado simple. Es decir, tener claras las palabras am, is, are, was y were, con lo cual se pueden hacer todas las conjugaciones del verbo to be en dichos tiempos. Al respecto, se omite mencionar que la simpleza de esta construcción de los tiempos en inglés se muestra aún más sencilla si se compara esas 5 palabras que representan al verbo to be, am, is, are, was y were, con las 18 palabras que resultan si se realizan las conjugaciones que ocupan el español de los verbos ser y estar. Es decir, soy, estoy, eres, estás, es, esta, somos, estamos, son, están, era, estaba, eras, estabas, éramos, estábamos, eran, estaban. Una vez dicho lo anterior y demostrada la sencillez del inglés, entremos en la explicación del futuro simple del verbo to be, comenzando con la buena noticia de que el futuro simple del verbo to be es el futuro simple de un verbo regular. En ese sentido, al igual que todos los otros verbos, para expresar el futuro simple de un verbo, basta con poner el pronombre más el auxiliar will, más el verbo en infinitivo sin el prefijo to, derivado de lo cual, en el equivalente de los verbos ser y estar en el futuro simple del inglés, es decir, el futuro simple del verbo to be, se conjuga de la siguiente manera: el futuro simple del verbo to be. En español, yo seré, yo estaré, I will be. Tú serás, tú estarás, you will be. Él será, él estará, he will be. Ella será, ella estará, she will be. Eso será, eso estará, it will be. Nosotros seremos, nosotros estaremos, we will be. Ustedes serán, ustedes estarán, you will be. Ellos, ellas serán, ellos, ellas estarán, they will be. Como podemos apreciar, el futuro simple del verbo to be no podría ser más sencillo, ya que en inglés simplemente ponemos el pronombre, el auxiliar will y be, y con eso conseguiremos el futuro de los verbos ser y estar de todas las personas. Pronoun más auxiliar will más be. Ejemplo 1. Ejemplo con pronombre. Ella será, ella estará, she will más be. Ejemplo con sustantivo. Viridiana será, Viridiana estará, Viridiana will más be. Ejemplo 2. Ejemplo con pronombre. Él será, él estará, he will más be. Ejemplo con sustantivo. John será, John estará, John will más
con lo cual volvemos a comprobar la sencillez del inglés frente al español, ya que mientras en el español existe una diferencia entre los verbos ser y estar, y para poder conjugar el futuro simple de esos verbos, es necesario conocer cada una de sus terminaciones en las distintas personas. En el inglés basta con identificar los pronombres y colocar la palabra will y be para poder realizar todas las conjugaciones del futuro simple. Por lo tanto, la conjugación del futuro simple del verbo to be será, en español, yo seré, yo estaré, I will be. Tú serás, tú estarás, you will be. Él será, él estará, he will be. Ella será, ella estará, she will be. Eso será, eso estará, it will be. Nosotros seremos, nosotros estaremos, we will be. Ustedes serán, ustedes estarán, you will be. Ellos, ellas serán, ellos, ellas estarán, they will be. Finalmente, para concluir con este video, quiero pedirle recuerde que el verbo to be en inglés, a pesar de ser irregular, es sumamente sencillo, ya que para decir las palabras seré, estaré, serás, estarás, será, estará, seremos, estaremos, serán, estarán en español, en el inglés basta con decir el pronombre correcto y las palabras will y be, los verbos ser y estar. Cuarta parte, todos los tiempos simples del verbo to be. Bienvenido a un nuevo video del curso gratuito y completo de Speaking. En esta ocasión, vamos a repasar todos los tiempos simples del equivalente de los verbos ser y estar del español. Es decir, vamos a repasar el presente, pasado y futuro simples del verbo to be. Del presente simple del verbo to be, debemos recordar que a pesar de ser irregular, solo se necesita conocer tres palabras, las palabras am, is y are, para poder hacer todas las conjugaciones del presente simple de los verbos ser y estar. Al respecto, debe recordar que am corresponde al pronombre yo. En inglés, I, es decir, I am, significa yo soy, yo estoy. Que is, al tener una S, siempre corresponderá a las terceras personas singulares. Él, he, ella, she, eso, it. Y todas las demás personas llevarán are, con lo cual podrá realizar todas las conjugaciones del presente simple del verbo equivalente en inglés de los verbos ser y estar. Es decir, podrá realizar todas las conjugaciones del presente simple del verbo to be. Del pasado simple del verbo to be, debemos recordar que a pesar de ser irregular, solo se necesita conocer dos palabras, las palabras was y were, para poder hacer todas las conjugaciones del pasado simple de los verbos ser y estar, y que sencillamente debe recordar que a 4 de los 8 pronombres corresponde la palabra was, y que a 4 de los 8 pronombres corresponde la palabra were, que was corresponde a yo era, yo estaba, y que was, al tener una S, siempre corresponderá a las terceras personas singulares, él, he, ella, she, eso, it, con lo cual were corresponderá a los otros 4 pronombres. Así, una vez conociendo el orden de los pronombres y la correspondencia de was y were, podrá fácilmente realizar todas las conjugaciones del pasado simple del verbo equivalente en inglés de los verbos ser y estar. Es decir, podrá realizar todas las conjugaciones del pasado simple del verbo to be. Del futuro simple del verbo to be, debemos recordar que es igual que el futuro simple de todos los demás verbos en inglés y que basta con poner las palabras will y be al pronombre correspondiente al tipo de persona que nos queremos referir para realizar todas las conjugaciones del futuro simple del verbo equivalente de los verbos ser y estar del español. Es decir, podremos realizar todas las conjugaciones del futuro simple del verbo to be. Así, habiendo recordado la conformación de todos los tiempos simples del verbo to be en todas las personas, veamos a manera de ejemplo la conjugación de los 3 tiempos simples del verbo to be.
aplicados a una persona específica. La tercera persona singular femenina, she. Ejemplo 1. Simple present. She is. Ella es. Ella está. Viridiana is. Viridiana es. Viridiana está. Ejemplo simple past. She was. Ella era. Ella estaba. Viridiana was. Viridiana era. Viridiana estaba. Ejemplo simple future. She will be. Ella será. Ella estará. Viridiana will be. Viridiana será. Viridiana estará. Futuro simple. Finalmente, para concluir este video y la serie de los videos sobre los tiempos simples del verbo to be, quiero pedirle que no se asuste por la idea de que el verbo to be es un verbo sumamente irregular, ya que una vez analizado su funcionamiento, se ha podido comprobar que su aprendizaje es muchísimo más sencillo que el aprendizaje de todas las combinaciones de los verbos ser y estar del español, siendo que para realizar todas las conjugaciones del verbo to be en inglés, basta con entender el funcionamiento de los pronombres y las palabras am, is, are, was, were, will y be, para poder realizar el equivalente a las 48 combinaciones del español. Introducción a los tiempos complejos. Bienvenido a un nuevo video. Antes de comenzar con este video de introducción a los tiempos complejos del inglés, quiero recordarte que este video forma parte del curso completo, gratuito y definitivo de Speaking para aprender inglés. Dicho lo anterior, comencemos con el video. Para comenzar con este video, debemos decir que una vez que hemos visto que los tiempos simples, simple present, simple past, simple future, de todos los verbos, así como las características especiales de la conjugación del verbo to be, estamos en condición de ver cómo se mezclan dichos elementos para que los 3 tiempos simples del inglés se desdoblen en otros 9 tiempos llamados complejos. Pero no se asuste por la palabra complejo. La verdad que si estos tiempos son bien explicados, más que complejos, resultan ser bastante sencillos. Lo anterior, ya que el idioma inglés tiene la facilidad de que los 3 tiempos supremos que ya conocemos, presente, pasado y futuro, se van a desdoblar de una manera directa, ordenada y vertical, del nivel de los tiempos simples que ya vimos a otros 3 niveles, tal y como se puede apreciar en el siguiente cuadro. Pasado simple, presente simple, futuro simple, pasado continuo, presente continuo, futuro continuo, pasado perfecto, presente perfecto, futuro perfecto, pasado perfecto continuo, presente perfecto continuo, futuro perfecto continuo. Al respecto, como se puede ver, los tiempos pasado, presente y futuro se desdoblan en 4 expresiones temporales de la siguiente manera: 3 tiempos simples, 3 tiempos continuos, 3 tiempos perfectos y 3 tiempos perfectos continuos, con lo cual tendremos un total de 12 tiempos. En ese sentido, le tengo una buena noticia de que en el inglés existen solo 12 tiempos, los cuales están perfectamente estructurados, como se aprecia en el siguiente cuadro. Asimismo, le debo decir que en contraste de que el español, en su bella complejidad, tiene más tiempos verbales que los 12 tiempos del inglés, estando sus tiempos bastante más desorganizados que los del inglés, le debo dar una buena noticia de que en el idioma español, dentro de sus tiempos verbales, cuenta con todos y cada uno de los 12 tiempos del inglés. Es decir, aunque el conjunto de los tiempos verbales del español está desorganizado, el mismo es muchísimo más grande que el del inglés y que cuenta dentro de él con el conjunto entero de los tiempos verbales del inglés. Eso significa que si usted habla el español, ya conoce y utiliza y domina todas y cada una de las estructuras y funcionalidades de los 12 tiempos
que existen en el inglés. Para finalizar este video, quiero pedirle que no se asuste por la idea de que existen tiempos complejos, ya que los mismos, si son bien explicados, son bastante sencillos, y que recuerde que todas y cada una de las estructuras de dichos tiempos ya conoce y utiliza en el español, por lo que toda vez que el inglés es un idioma bastante ordenado, no será problema que usted aprenda cómo funcionan esos tiempos en dicho idioma.